Mō te hunga kāre pea e mōhio ana, he aha tēnei mea te 12, ia, i aha tana hiranga mō tēnei mea te Kīngitanga? I tīmataria i te wā o Kīngi Tāwhiao tēnei mea te 12, he mea ahu mai i ngā Paipera, i ngā karaipiture o te Atua, nē hā? Ā, ko tāna, ko tā Kīngi Tāwhiao e whakapono ana, ko te 12 hei ārahi i a ia, i a ia e, he aha, e whakatau ana i ētehi kaupapa mō te iwi Māori. Ā, ka mutu, ka ara mai anō, ā, i roto i te wā o Te Arikinui, ā, Te Atairangikaahu, hoi anō ko tana kauma, te 12, ā, nō Tainui tonu, aua te 12. Ana, ka noho rātou, ā, hei whakahoki i ā rātou whakaaro, ā, ki a Te Arikinui, hei ārahi i a ia, ā, i a ia e whakatau ana. Ā, cause some big decisions she's had to make, nē rā? Ā, tātou kīngi katoa, kuini katoa.